No tere mehed. Tere Karel. Vaatajad küsivad, kas teil on ajud väsinud ka mõtlemisest? Ei ole, kodus saab puhata ja. Kodus saab puhata või? Yeah. Ise mõtlesin küll välja küsimuse praegu. Mis tahtsin küsida, kuidas sa tead, mida vaatajad küsivad? Kommenteerida saab all. Teemegi niimoodi siis, et jooksu pealt mõtlesin välja, et kommenteerige all, mis küsimused teile on tekkinud siin ehitusfaasi käigus nii Magnusele kui Karlile või mulle või kelle iganes, et keegi saab vastata nendele küsimustele, need on kõik avalikud. Ja teised saavad ka kommenteerida ja. Ja siis Karel ise mõtleb välja ja vastab. Ja, ma vastan kõigile kommentaaridele selle video all. Ja, et Karel teeb nagu kuu ja A praegu, et andke tulda. Ärge alastage, lihtsalt pange sinna niimoodi, kuidas saab. Karel vastab. Välja ei kati. No ma ei usu, et üle 10 000 kommentaari tuleb. Aga nii palju ei tule. No küll ma kunagi vastan siis, aga ma ei ütle, mis aastal. Ei, kommentaar võiks mõistlik olla. Mingi lambi asju ja mõte. Hea küll, lähme põhiteemadeni. Kui teil veel küsimusi on, vampiro.com kodulehel leiate ka ühe kraaskuuliga venna, siis võib vastata, kui on rasked küsimused. Autoehitus on siis jõudmas siuksesse faasi, et tegelema väikeste pudi-padi asjadega. Valminud on, näete nüüd siis kütuse lätivärk, seda me juba eelmord näitsime, sisselase on paigas. Miks me kasutame Boschi seda MAP-andurit üldse, mul on see küsimus? Ei tea, kellegil oli üks... Sest me eelmine aasta kasutasime seda ja töötas. Jah, tegelikult Karelil Halteki aju sees, mis on seal autos, on see MAP-andur sisse installeeritud, aga kui tal mootor kunagi ammu Pärnus katki läks, siis see andur sai vett. Ja ma õigel ajal seda aju sinna garantiisse ei saatnud ja ma ei viitsigi teda kuhugi saata. Ja siis ajutise lahendusena pandigi Audi MAP-andur S4 pealt ja see on õigustanud ennast, need on väga odavad ja mul on neid varuks ja sellepärast ta nüüd ongi siin ka. Yeah. Muud põhjust ei olegi vist või? No tegelikult palju lihtsam vahetada ka vaata, kui aju sees katki läheb, kus saad siis uut aju või? Me oleme nagu välistanud ühe asja, aga ma ei tea, paljudel see vesi satub sinna ja paljudel see andur katki läheb. Ei tohiks sattuda. Pigem on jah, meie need ainulaadsed erilised ikkagi. Erilised hetked. Ja auto külge on saanud palju tükke, nagu te näete veel. Siin on, kuna ma nii vaagi vend olen, siin on S4 roolivõimu pump, mida on ka Passatitel, Porschedel ja BMW-l on ka sama, aga tootekoodid on kõigil erinevad ja ilmselt sellepärast, et see tilu, kus õli peale vookseb, on nagu ühel on niukse nurga all, siukse nurga all ja siis on tootekoodid erinevad. Korpused, kus juures minu arust visuaalselt kõigil on ühed. Ja see pump toodab siis 110 barri või 120 barri, oleneb pumba tootjast, saab valida. Ja neid pumpasid peaks olema lademetes õtte ja Karelil on isegi 3 tükki varuks neid S4 pealt. Ja siin on äge alumiiniumist kergroolivõimu ratas ja see on suurem, et kui me pööret tõstame, siis ei hakka overreevima pumpa. Nii, kenekas on ka tuld. Kenekas, jällegi Audi, Vaag, Porsche. Talt poolt võtta 180 amprit peaks katma meie vajadused. Küll veel. Jääb üle. Pole midagi, pole elektrist seda rooli lätti enam. Me proovime jah seda pumpu, kuidas see töötab. Sellepärast Siim Oskaril oli see auto küljes analoogne asi ja rool oli, ütleme, et liiga kerge. Ja kui see probleem on, siis me saame rubilniku vahele panna, kraani, et korrigeerida seda flow'd. Nii, veepump tuleb ka veel originaal, pingutiga tuleb ka, rihmaliiniga tegeleme siis, kui need tükid on kohal, need on tellimuses. Aga ühe suure tükina Magnus teeb paidlale. Mitu HP-d on, tead või? Kas ma ütlesin spekid või? 1050. No osad ütlevad 1050 ja osad on 1000. Ametlik koduleht ütleb 1000 vist. Hobujõudu, aga see ei ole öeldud kust jälle. Aga ilmselt mootorist. Loogiline oleks, jah? Turbost, jah. Ja Magnus on näinud kurja vaeva, keevitanud ussi. Ust läheb sinna niimoodi peitu, et seda ei olegi näha ja ma panen siia taustaks klipid, et kui raske summuti lahendus on. Ei ole, lihtsalt hästi palju on lõikamist, jupitamist. Kuidas neid nimetatakse? Neid katte? Neid paikkatte või? Paikkatt või? No ta ei ole päris paikkat, kuna tegelikult ma kasutasin olemasolevat põlve, lihtsalt sealt lõikasin sektsioonid välja, et oleks väiksem. Yes. Nii et sumps on ka alla välja tehtud, seda näete kohe, näitame. Mingi tuletoru osa on tehtud ja siis meil on ägedam ikkagi jälle see
elektrooniline wastegate ja nüüd see on jällegi wastegate'ide edasiminek. Kas see nüüd on kõige parem? See siiamaani on kõige parem, jah. Liblikas ja sealt peaks, liblikas käib seal ja seal ei tohiks null takistus olla ja see voolab kõik ise läbi sealt. Jah, ta on öelda versus see, mis meil ennem oli, mis on öelda kogu aeg sarnase üleminekuga, et eelmine oli see, et see voolavus oli lineaarne, ta oli algusvoorus vähem, lõpusvoorus rohkem, et kõver oli siuke, siis sellel on risti. Ehk seadistada peaks palju parem olema ja palju paremini alluma nii-öelda jah, et puuskriipe asju ei tohiks olla ja nii edasi. Turbsist rääkides veel Precisioni peale jäime ja see on suurem siis 64, 68 vist oli. 64, 66. Mina ei tea, ma panen siia. Võib-olla natuke väike turbo, võib-olla oleks natuke suuremat vaja, aga vaatame, kuidas ta selle kolde komboga töötab, sellepärast ma õpime ka natuke siin neid asju, vaatame, katsetame, testime. Nii, kuuler on ka siis ette pandud, see on, mitu tolli torus oli? 3,5 tolli. 3,5 tolli hakkab jooksma siis sisse, siit välja läheb sinna, see tor on ka valmis tehtud. Ja Karl võtab ühe radika ära veel, kes tunneb ära, mis autolt see on? Mille oma on? 6-7 JDM-ist ei varsti midagi järgi ja see on niimoodi nüüd inseneeritud, et see on roolivõimu jahutusradikas. Et see käib siia. Nii, ja siis Karel 3 käädis. Oled uhke või? Jah, see on Kareli 3D kääditud papist ja siis minu fantaasia selle potentsiaali pani päriselt arvutisse Karl ja siis ta lasi selle alumiiniumist välja ja siis see on siuke tuulekoda, mis käib siia peale. Ja no ma olen ikka eriti uhke, et ma siukse asja nagu paberist tegin papist valmis ja siis vaadake, nüüd ta ongi siit, et siit tõmmatakse õhku ja siis see õhk läheb siit veel nurga alt ülesse, kapoti võred on, siit läheb kõik soe välja. Oi. Et kas käed on Cardboard Designi lühend või? Käed, jah. Ja rääkides sellest radikast, see radikas tuli trodo.ee-st täitsa tutikas tellitud ja ma tellisin tegelikult veel sealt Paetonile käigukasti õlifiltri ja õlifiltri, sellepärast õli oma vahetada. Ei, see tuli pikemate otsadega, aga ma Karel juba modifitseeris vastavalt Nissanile, et mul ei ole nii palju otsasid vaja. Ja trodo.ee-st tuleb tegelikult veel siia autole tavalisi juppe, mida saab kasutada, et see ei pea alati tuuningjupid olema, näiteks lamerihmaliinist asjad, varukeneka saab sealt tellida, ma saan varu roolivõimu pumba sealt trellida ja igasuguseid siukseid elementaarseid asju, tihendid, sisselaske omad, väljalaske omad, need, mis on auto originaalasjad, näiteks süüteküünlad, kas või süütepoolid, need R35 staili, mis tulevad. Trodost saab kõike ja seal kehtib Vampiro ja sooduskood, kasutage seda, lingid leiate ka alt ja Magnus on midagi vigurdanud siin. No mida sa vigurdasid? 350 JZ. Trado pidid kirjutama sinna. See on pärägel. Mis see auto uus hüüdnimi on 350 JZ? JZ. Sul on see JZ või? Ma ei tea, muudame Trodost selle sooduskoodi ära või? Enam ei ole Vampiro või? Selle panne. Aga proovige seda ka siis. 350 JZ. No aga räägi juhtmemajandusest, mitu protsenti nüüd on valmis ja me avastasime siin esilinaraami disaini käigus veel vaata, et ongi LED-tulede jaoks tehti valmidus, siin on pistikud olemas, need ei ole kogu aeg küljes. Ja mis siis juhtub, ma ei saa aru, miks need juhtmed siia sisse lähevad. Karel tuli mingi huvitavale ideele, et kuule, et aga me saaks ju peitu ka panna. Et siin on tegelikult pistik vahel, vaata. Et nüüd on niimoodi, kui sa võtad selle pistiku lahti, keerad nüüd 8 polti lahti, siis saad terve ninaraami saad lihtsalt ühe korra vendikate kõigega. Roolivõimu tuleb kõik lahti keerama, aga need on AN-idega kiirelt käib. Oota, selle lahenduse pead sina välja mõtlema, kuidas see kiirelt käib. Dry connectionid on ka veel olemas, aga põhimõtteliselt jah, tulede juhtmed on veetud siia toru sisse siis. Lähevad sisse sealt ja teiselt poolt välja. Teiselt poolt välja. Ja ülejäänud juhtmest ikkagi ma arvan, et äkki tänaseks on mingi 90% või? Et seal Magnuse juures on veel osad asjad, siis on veel kojameeste mootor ja that's about it. Põhimõtteliselt käima panna. See õli on ka veel siin. Õliandurid on kõik, need on tegemata. Ja see on clean look nüüd, toru sees on. Ma ei tea, miks on vaja ehitada driftiautot näitusautos pekkidega, aga noh. Vaatake, ilus on vaadata. Pärast on ilus vaadata. Õliasjadest rääkida, näita Magnus. Magnus erisoov jälle, tema tahab näha, mis asjad voolavad õli sees ja kuidas seda näha siis.
pisikene nunnu. Nunnu. See ei ole sponsor, ta oleks võinud tasuta saada. Kallis tükk USA maalt. sa ei kirjutanud neile kindlasti. Oleks võinud kirjutada, äkki oleks saanud või? Vaevalt. Ehk siis see on jah USA toode. Siit läheb õli sisse. Siin klaasis sa näed, kui tekib mingi sade siia selle ülemise filtri peale. Et nüüd see ülene filter on niivõrd tihe, et tegelikult võid ainult sellega sõita. Et ei peakski siia alla ühte filtrit juurde panema, või siia keeratav ka. Just, et need osaks, mis läbi lähevad, need ei tea enam mootorile midagi, et läheb saalavad läbi lihtsalt. Aga miks me võtsime selle auguga üldse siis, kui veel vaja filtrit vaja? Et see on veel ekstra lihtsalt kaitse. No, aga sellega tekkis kohe üks suur probleem. Nii, kus? See mootor on nii pisike, vaata kui palju ruumi siin on. Nüüd on suur mure, suur kui maakera, kuhu see panna? Kuhu sa paned nüüd selle? Sinna kuskile. No vaata, juhtmed on siin, kaugele ei saa minna. Nii et tegelikult jah, ma ei kujuta ettegi, pane see sinna Lanseka juurde, kas see on hetkeseisuga nagu kõige parem koht sellele? No tuleb midagi vist ringi teha natukene ja... Alla palju. No jah, aga ma nagu kardan õli asi nagu siukse koha peal. Aga ma ei tea, eks see kuivkarteri asi tuleb ka kunagi sealt kaugelt maalt. Vaatame siis, kuidas need asjad lähevad ja see jääb suhteliselt viimaseks asjaks. Me paigutame siis sinna, kuhu ta mahub. Jah. Aga tõesti, siit saab suure õhku sisse lasta, siis lased õli ära ja siis näed siit läbi klaasi. Kes seal filtri sees elab. Kes elab? Peaasi, et sinna kulda tootma ei hakka, siis ülejäänud kõik hästi. Et see on, peab filtrit lahti lõikama. Enne käimaaneks vaatad seal, vaatad raha, kõik on hästi, saab käima panna. Roonime paak on paigas, see on Nissan enda oma, siia on tehtud maailma kergem alumiiniumist bracket jälle. Ja suuremad muutused on auto all. Eelmises episoodis rääkisime, et Magnus saab nüüd keevitama hakata summutit. Vaatame, millest ta selle valmis keevitas. Noh, mees on keevitanud siia siukse summuti ja mulle tundub, et see on nagu valet värvi. See on valet värvi. Miks ta, kuidas saab rooste vaba metall olla hõbedale? See on filmitrikk. Filmitrikk või? Jah. Ära hakka. Kas sa oled boosti toru keevitanud siia põhja alla? Kas meil tuleb back-mounted turbo lisaks siia või? Ja just see ongi see asi, back-mounted turbo. Aga jumala idee oleks äkki keeru. On jah, turbo läheg on ainult pisikene. Tegelikult on siis idee siin välja jälle koorunud, et kui teha ikkagi kõik kerge, et me peame selle raske mootori kaalu kuidagi ära kompenseerima, siis tuligi idee teha alumiiniumist summuti. Jah. Palju sa selle kohta tead, kas see ära ei sula siia või? Nagu trääg ikka kasutatakse otse seda turbost välja, siis ma usun, et ei sula. No trääg on jälgu 6 sekundit alumiiniumi jõua soojaks minna. Ei no, läheb ikka. Läheb ikka või? No ma ei tea, elame näeme siis, kas see summuti jääb siin ühte tükki või ei jää, sellepärast, et see on ka ikkagi mässiv 4 tonni. 4 tolli ja mingi vend tuleb sealt tunnelist rongiga. Pane rongi ära, pane noone. No päris kole on jah, pane tagasi valgustaja. Meil on eraldi valgustaja tööle võetud. Aga et alumiiniumit üle teha rooste vabale on vaja häkitada ja ma ei tea, mis äkki me välja mõtlesime siia siis. Et see on pandud alumiinium rooste vaba sisse, ta on kinni needitud ja Magnus veel keevitas niimoodi, et ta tõmbaks kokku või? Jah. Töötab või? Ja ma arvan küll. Kaua garantii on? Esimene, kui taga tuleb paistavad, seni ka on. Ja tõesti, seda on nüüd siin modifitseeritud, see jääb kõige madalamaks kohaks, ma ei tea, kas me lapime ta kokku ka või? Või las auto ise teeb selle töö ära või? Võiks proovida mingi natukene kokku poole. Ise ikkagi teha ovaalseks või? Just see osa siin jah, see nõks. Et lõpetamata on, materjal sai otsa, Karel ei osanud arvutada, palju seda vaja läheb. Aga natuke täna saab veel teha, sellepärast, et siia tuleb üks alumiinium veebänd. See värk on siin. Et me saame selle lõppu ära teha veel, et alumiinium veebänd kerge ja siis tuleb otse toru. Ja seekord me vist teemegi otsetoru täitsa siia välja, et me ei hakka üldsegi lõpetama seal kuskil kära eespool ja alla, vaid siis ei pea eraldi tüno otsa tegema. Jah, juba tegelikult on mitu aasta mure, et matid sulavad ka ära, kui see ots vastu maad siin on tihti peale. Boksis jah? Jep, et siis ja kuna see on nii äkk ja kui ta tifut vahetus, pead nii lõppu ära võtnud, siis sama hästi võib juba võib pikem ka olla, et siis tõesti see ei sega. Et teeme siukse asja ja siis tüno jaoks on muidu eraldi toru ka, et muidu suunas see kõik alla sinna tünorullide peale ja siis võib see Villeri tüno ka pekki keerata ja see ei ole ka hea. Et siis on siuke lahendus.
ja otse loomulikult me kaalume selle sumpsi ära, kui see nüüd valmis on. Ja meil on vana sumps ka olemas, mis peaks olema samas pikkuses roostevabast ja saame teada, palju siis kaaluvõitu on, võib-olla mitte midagi. Ma arvan, et kaalu vahe on niisugune 80%. 80%, jah. Protsenti või? Me peame protsenti hakkama arvutama või? Ütle kilodes, räägi inimese moodi. No, kui on 10 kilo, siis see 80% kergem on 2 kilo. Jah, see ei ole 2 kilo ju, on või? No, aga sul see ei ole 10 kilo ka. Me saame teada. Varuosasid on tulnud igalt rindelt, näete, siin on poolik kast, Magnus on juba ära lahjendanud, kast on hõretaks jäänud, Karel tellib juurde. Feeding.ee, Rootsi ettevõtte, seal kehtib ka vampiire ja sooduskood ja sealt on tulnud nüüd igasuguseid huvitavaid tükke jälle. Mis ma veel leidsin sealt, Toyota originaal hammasrihma kate. Selles mõttes, et see vana oli selle mootoriga katki ja täiesti mõistliku hinnaga sain sealt selle. Siis on veel tulnud terve hunnik AN-liitmikke. Magnus, kas sa oled käes hoidnud nii suurt AN-liitmikku? Olen küll. Täiesti kohutav. Siit hakkab õli läbi voolama. Mida speedingust veel on saada, mida paljud otsivad, on väikse raadisega alumiiniumpõllusid. Ehk siis see, et parem keerab ära? Just, et neid otsitakse väga palju taga. Tehva kaup jah? On. No näed, speedingust saab vampiire sooduskoodiga. Aga no mina ei ole ka nii suuri AN-endene käes hoidnud ja see lähebki siia. Ja need on PTF-ed veel, need on natuke väiksemad ja need lähebki siia toru sisse. Ja see on see voolik, mis siis hakkab kuivkarterist, paagist tagant tulema õli ette ja siis kasutatud õli läheb sinna tagasi rahunema nii-öelda. Et noh, kui me võtame siit, ma võtsin neid tavalisi AN-e ka vaata, et noh, nende kõrval on need pisikesed, nunnukesed. See on ikka tõsine kang. Ja tuli sealt veel korke, klambreid ja igasuguseid asju, et mehed pakivad väga ilusti, näete, kile sees topelt, mullikile, kõik on ümber, et siin on rüüstamas käidud juba neid asju, et ma olen siin osasid välja võtnud. Ilusti on arve kaasas, noh, neid arveid ei taha muidugi keegi näha, need võiks alati olemata olla, aga mis sa teed, ise oleme selle tee valinud. Kuule, see on äkki õige punn või? Kuule sinna, selle sisse ei ole või? Ei, see ei ole üks samm keermaga. Üleminekud, adapterid, väga tähtsad. Nii et saab ehitada nüüd natuke aega jälle. Ja me räägime labidast ka või? Mis on, defineeri labidas? Vaata, labidas on see, šahvööri labidas on see, kui sa kvatroga jääd kinni, siis sa võtad pagasnikust välja ja siis voldid selle laiali, siis ta on siuke noh. No ütleme, et peopesa suurune või? No. Ja vaata pildi pealt telid asju. Et minul on see käigunäidik oli siin nagu nii pisike. See oli siin, vaata. Mingi pisike üks oli siin, ma ei näinud. Karel hakkab vanaks jääma, ta on vana inimene, siis tal on okulaare vaja. Tema tahab näha suurelt, mis käik sees on. Nii, saage tuttavaks, labidas. Vaata, kui suur see on. Mis ma siia võrdluseks toon veel? Telefoni või? Nii. Paneme telefoni siia kõrvale või? See on pool telefoni, no. See on sama suur kui natuke suurem kui Nokia 330 äkki või? iPhone 4. iPhone 4, no. Ja sinna on pandud no dollars, jeenis, euros shift. Nii, võttis ära. See on sõitjale meeldetuletuseks, vahet ei ole, kes selle autoga sõidab, mina või keegi see Sarmel Sheik või kes iganes, siis tema teab, et mis shifti paned, siis tuleb euros, dollaris, jeenis, arve tuleb, kui midagi peaks juhtuma. Aga noh, see on lihtsalt selle peale nalja pärast pandud, et seal on tegelikult see tootja logo on kinni kaetud, et ei ole sponsort. Oleks sponsor, näiteks logo ka. See on tõesti suur number, eks me hakkame seda suurt numbrit nägema siin sisekaadrites kunagi ekraanil. See on nii suur number, ja tegelikult see ongi loogika on selles, et asetus on pandud niimoodi, et ta oleks tõesti nähtav, kui sa sõidad külgees igat pidi. Ja mul on juhtunud, kui sa laod käike, siis vahepeal sa tõmbad teda niimoodi, et sa ei saa aru, kas see käik läks sisse või läinud. Siis on nagu kiire indikaator seal olemas, et sa ei pea display pealt väikest seda numbrit hakkama otsima. Siis see terrendab sulle seal silma sisse ja näiteks, kui sa tuled mäest alla Riias, et sul on 4. käik sees, siis tahad alla vahetada, siis paned pah! Ja see on 3. Et see 4. on nii 4. on nii suur. No vaatame, kuidas see asi tööle hakkab. Kus tõtad selle voolikuni? Tuletõrje tuli, Magnus, vabatahtlik päästja. Ma pead sisse või? Pane sisse. Jahutame sumpsi maa, see on külm duš või? Ja tuleb ka nalka torust vesi alla välja.
on ju nagu vihmaveerenn ongi siukene. Jõle lahjad tiliseb. Pane rohkem survet, padu vihma tahaks. Jahutame maha. Magnus keevitab alumiiniumi nagu vana mees. Alumiinium läheb nii kumaks. Näita neid õmblusi. Koledad on. Koledad või? Ei ole veda midagi ju. Zoomime. Näe, siin on ilus. Tule näita siit on ilus. Näe, siin on mees. Parimas vormis on vist. Ei ole. Ei ole või? See on veel koledad. Au sõnab Max, pole kliendid on paremini. Nojah, Karel on vaene. Mulle sobib väga hästi, minu jaoks on see 10 000 eurone keevitus. Võta nüüd see raske tükk kätte. Enne oli ta raske, kui ta kuum oli, nüüd ta on kerge. Noh, nagu udusõlg või? Nii, see on nüüd uus versioon. Vaata, need on peaaegu identsed. Kuule, V8 saab teha, Magnus. Vaata. Päris huvitav heli võiks olla, peaks ütlema. Jah, mis häält see veel tegema hakkab? Ja. Kas nagu või nii, see on teine suht. No viska õhku. Ei, ma jõuan tõsta, aga näete, rebound on suurem. Nii, aga nüüd peaks ära kaaluda, aga ma ei tea, kas see meie köögikaaluga saab seda kaaluda. No nii. Kas tuleb kohe error või? Error. No üle 10. Aga lähedal. Peaaegu. No ütleme, et 10. Ongi 10. 10,5. No 11. Nii, Magnus võtab teise. Siin on vahepütt ka vahel, siin ei ole pütti. No natuke cheatimine. Nii. Aga selle kaalu peaks ilusti ära näitama. Noh, kus mingi mees on ennem 80% jutuga. Noh, poole kergem siis. Noh, ongi poole kergem umbes, jah. Aga okei. Seal on pütt kaalub ja see pütt on jäänud tegelikult sinna vanast ajast, kui see oli kompressoriga. Ja siis me kartsime, et see auto teeb nii suurt häält, siis me panime pütid vahele. Siis kui see turbokas oli, siis turbo võtab tegelikult selle müra kõik kinni. Siis me ei viitsid seda pütti vahelt välja võtta. Ja ka sellepärast võib-olla tegi ta nii head veeku häält ka, nagu te mäletate. Kus oli nii kaua ja? Loodendamine see on. Pakk on teil. Meile. Ootame. Meile jah, sulle, mulle, kõigile. See on nii kõva pakk, et see on tulnud Ameerika Ühendriikidest, Floridast. Ma arvan, et Adam LC isiklikult pakkis selle sulle. Kindlalt isiklikult pakkis, ta teadis, et teine kõva mehaanik teeb Eestis selle lahti ja ta on Magnusele kaasa kindlasti pannud ka häid klepse jälle. Jubetab. Noh, kas sul siuke kleps on või? Ei ole. Võtan endale. Ei võta. Siin on nagu, ma ei tea, mis sõltuvus see on, pakkide sees. Magnus kõik klepsud otsib üles. Aga tellisime tõesti siis Drift HQ-st. Ei ole sponsort, Karel maksis tolle ja asju niimoodi, et pisar on silmis. Ja võt sealt tuli siuke huvitav asi ja sellepärast ma isegi Euroopast ei leidnud siukest VVT katet ja ma tahtsin läbipaistvat. Mõistlik. Sellepärast, et see käib, see on Amazima katte läbipaistev, see käib siia peale. Siis on näha, kui rihma on haiget saanud või mida iganes. Niipidi. Jah. Aga võt, kurat, teie pistik ei mahu nüüd siia ikkagi või? Tuleb ümber jättida. Et kui rihmaliinis, kurat, midagi õli hakkab lendama või midagi, vaata, kui must katte peal on, siis ei näe ja kui rihm on haiget saanud, et osad mehed väga julgelt panevad ilma kateteta. Driftis ka. Mina nii julge ei oleks. Kive, sodi ja rehvi tükke vorste lendab driftis nii palju, et kui sa siit rihmaliini vahelt midagi läbi lased, siis on see kõik kallis aeganõudev raha ja ehitus kõik vastu taevast. Väga lihtsalt, väga väike, väga odav tükk teha, väga kalliks elu lihtsalt kohe. Selle ma tellisin sellepärast, et ma tellisin juba midagi sealt ja see, ma nägin Euroopast ei leidnud. Ja tegelikult ma tahtsin lamerihma tahtsin sealt saada USAst, et meil ei ole seda Gatesi lamerihmasid just siukse selle mõõduga. See on tasuta kusjuures, selle arvib veel free. Nii, põhiasi, mille pärast ma seda tahtsin ja mida me ei kasuta selle otstarbeks üldse, on see tükk, pilletist tükk. Kuule, kerge. Mulle meeldib. Me oleks pidanud võib-olla ise mustast need 2 tükke, mille pärast ma tahtsin seda. Aga põhitükk on see. Me paneme need auto külge, siis me näeme ka, et tegelikult tema õige eesmärk on
Geneka relocation kit ehk selle kronsteini abil sa saad panna Geneka sealt nurgast ära tõsta siia nurka, kus käib tegelikult originaalist tal konditsioneeri pump. Aga meil jääb Genekas sinna, aga sellel on kaasas lisarullid. Ja selle rihmaliiniga 2JZ-il on probleeme, et ta tahab seda rihma maha visata. Ja siis see kronsad tekitab ühe lisarulli siia juurde. Ja ma tahtsingi neid rulle ka saada, näed, ma saan koodid siit pealt, et ma neid ise Euroopas saan tellida. Kuule, aga mul on samasugused olemas ikkagi seal juba ju. Ma ise juba guugeldasin välja, kus neid odavamalt saab. Ongi täpselt samasugune või? Pane kõrvuti. On või? No ongi ju. Copy paste ju. Yeah. No Karel oskab ise ka otsida, ei ole vaja tellida usamaalt kaugelt kanket tükke. Ongi sama asi ju. Samas jah. Logo peale pandud lihtsalt. See pool on terav, see pool on. Aga hea, siis need koodid on mul olemas. Aga mul ikka ronsat vaja. Tal on veel toeks ka, et kui sa kasutad seda roolivõimu pumpa, originaalbracketit, mida me kasutame, siis pumba taga käib ka siuke pillettükk. Et seda ise saaks ka valmis vorpida, aga jällegi Karl peab käädima ja Karel peab mõõtma ja joonestama ja siis keegi peab lõikama seda ja kui see on alumiiniumist freesitud, siis see on nagu tugevam pilletist välja, kui ise teha ja painutada ja keevitada. Ilmselt ei jää nii tugev. Ja mis sellega on? See on see, et roolivõimu pump ei hakkaks siis nagu niipidi fleksima ja see hakkab ka rihma maha viskama sellepärast, et ta fleksib. Kuivkarteri pump peab ka sealt vahelt läbi mahtuma. Aga umbes nii käib, jah? Kuskil siia nurka välja. Jah. Paneme külge kõik asjad, siis näitame. Et tuuvel 2, jah? Jah, nii. Seda pole ammu juhtunud, et mina panin rekordima, andsin Karlile kaamera ja siis tema pani ka rekordima, aga ta pani seisma. Ja meil oli nii palju põnevat juttu siin, aga rihmaliin on paigas. Põhimõtteliselt hakkab ta niuke välja nägema. Siin on kõik ülejooksurullid 500 palun. Et üks on see tuligi selle kronsa kaasa, seda me tahtsime. See on originaalpinguti siin ja need rullid olid siis need, et need on siukse kraega. Et siin ei ole kraet, siit saab rihm maha libiseda ja see 2JZ on siuke vana hea rihma maha viska ja seda me oleme näinud Hädemelsi videodes ka. Siis nüüd ongi see, et rihm jookseb igalt poolt hästi üle, see on automaatpinguti. See pingutab rihma siis niimoodi, näed, siia poole ja siia saab veel ühe lisajooksu rulli panna. Magnus näita, ühe rulli paneme veel. Boom! Siia. 3. See on ka kraega, see on Audi oma hammasrihmaliinist ühelt teiselt V8 mootorilt. Ja siis te näete, et igalt poolt kannab hästi ja nüüd ta ei tohiks seda rihma maha loopida. Ja siis kuna see on automaatpingutis, ma olen veel näinud, et tehakse siia kinnitus 2 unipooliga ja pannakse reguleervarras siia, et sa saad selle nagu nii-öelda ära fikseerida ka, et kui palju pööret on, siis ta ei hüppa. Kuigi ma praegu tõmban seda pingutit ja ma mõtlen nagu, mis jõud peab olema siin nagu pöördega, et ta jõuab seda pumpa fleksima panna ja jõuab siit rihma maha visata. Ulme. Suur jõud. No ikka 1000 hobujõud. Suur jõud. 4-kohaline. Aga kas ühe rulli mahutad veel kuskile? Nagu... Kurat, me vaatasime vist ei mahuta. Niigi palju rulle on siin. Me peame nii palju rulle kaasa panema, et kurat, väike kulub ära mõni asi. Vot, siuke lugu on ja ma tahaks näha siis, et see esimeses trennis selle rihma maha viskab. Challenge või? Challenge ja siis esimeses trennis me paneme selle klipi, mis me praegu siin filmisime. Lihm läheb. Paad selle kurva muusika taustaks. Ma tahaks näha, kuidas rihm maa lendab. Ei peagi aegluupi panema. Teen ise aegluupi ära siin. Vot, siuksed lood. Muidu, nagu kõik ütlesid, Karelil on see roolivõim raske, et sellepärast me ei kasuta elektrilist pumpa enam, siis proovime vanakooli peale tagasi minna. Ma tean, et päris paljud lähevad jälle. Ma ei tea, mis selle elektriliste pumpadega, see tarbimine on lihtsalt suur ja osadel lattidel ongi see kuidagi raske tööle saada, et me jebisime ka pikalt, et tegelikult ta tööle saada, aga näed, raske on ikkagi lõpuks. Jah, et meil peaks hakkama proovima mingi teisi latte asju aretama, et hetkel on lihtsam panna see originaalpump sinna tagasi ja sõidab jälle. Nii, aga ma vaatangi, et teate, siia tuleks üks rihm peab veel mahtuma, siit tuleb see traissump peaks ka veel siia tulema ette. Niimoodi, et normaalne rihmamäng on. Aga mehed tegid eile siin pauku ja kärtsu mürtsu ka, lasid autosse elektri sisse. Kas juhtus ka midagi põnevat? Ei. Magnuse nägu on küll kahtlane. Ei juhtunud. Kindel või? Jah. Kõik töötas nii, nagu peab ja kellavärk või? No seal paar aga olid selles suhtes, et me mõtlesime, et meil oli 2 juhet
et seal on ka plussi. See oli see võib-olla pluss, et jah, tundub, et on pluss. Tuli välja, et võib-olla ikka ei ole pluss. Mis te lasite džinni välja kuskilt? Ei, džinni ei tulnud. Voolugi ei tulnud. Voolu ei tulnud või? Voolu ei tulnud. No Aga nii, nüüd, mis teha saab? massi sisse. No nii. Süt sisse. Opa, kas ka tuleb tervituskiri? Tere, vampiiroja! Ei tule, Altek. Altek tuleb hoopis või? Nii. Oota, aga sellega oli ka see, et te upgrade'isite seda dashboardi või? Jah, dashboard on nüüd selle uue softiga. Mis see tähendab? Et vana oli see, et ta oli enda stand-alone unit, ehk siis ta oli oma ette üksus sel hetkel, ta ei suhelnud nii-öelda selle Põhiajuga? Põhiajuga, jah. Et ta võttis Põhiajust mingit infot omale, aga ta välja ei andnud midagi, et siis nüüd ta on upgrade'itud uue tarkvara peale, ehk siis suhtad oma vahel, ehk siis kõik asjad, mida näeb nüüd dash, näeb aju ja mida näeb aju, näeb ka dash, ehk saab nagu korda mõõda kasutada neid. Okei, ma vaatangi, et kuule, tohmiks on läinud, enne olid värvid siin ja igast asjad, nüüd on must-valge, nüüd peab hakkama seda kodeerima, mootorid üle märk tuli. Tegelikult ma enne nägin ka seda, check engine light põleb. Kuule, vaata, kas mootor on kohal või? On. Yes, checked. Aga jah, seda mootori tuld saab kalibreerida õlikannu, kus juures ma olen näinud isegi põlemas eelmistel loogijal. Kuule, aga käima pidi ka sama panna. Pane nüüd siis, pane käima. Pane käima. Bluetooth ühendusega, isegi rihmad ei käi ringi. Starter käib ringi ja siis elektrikud kontrollisid põhimõtteliselt, kuidas seda kutsutakse? Pin check või? Jah, midagi sükest, et helistasime läbi, vaatasime, et kui ka pitsk järgi lükkas, kas tuli kanalisse muutus sisse. Helistasite Villerile või? Viljar oli peanud helistama selle jaoks. Tegelikult testeriga siis põhimõtteliselt te saate see signaali iga andurile, iga süütepoolile, igale pihustile, et vaadata, et vool jõuaks ja et oleks kuues jah? Et kui lükkad näiteks selle mapipaid pistikusse, et kas voldi läks õigeks, et kas ta näitab nüüd õiget asja, mis on reaalne, et oleks ikkagi hetkel meil atmosfäär 0 ja temperatuur on 20 kraadi. Toatemp peaks enam-vähem. Oli, on 1020? No 20-23 oli. Sinna anti jah. Ja selle BMU-ga saab nüüd amperaaži ka näha. Ei pea ampertangidega ringi jooksma. Näitab kohe, palju ampreid kulutatakse. No võt on, siis saab teada jah, et kas sellest 180 amprisest vaagikenekest piisab või piisa, aga ilmselt vist piisab. Ikka piisab jah. Kui siin on mingid suured voolud, kõik on korraks piigivad, mille aku ära kannatab ja... See on siis ettevalmistus selleks, kui õige uus mootor tuleb, siis on see töö tehtud, siis ei ole vaja tšekkida, sellepärast enne päris käivitust on vaja ikkagi vaadata, et kõik elutähtsad organid annaks voolu igale poole. Et ta läheks ilusti käima, et ta ei puterdaks ja ei lonkaks, sellepärast et see ei ole uuele mootorile esimeseks käivituseks nagu hea, kui ta käib nagu pudrupada. Aga kas sa ütlesid ajule ka, et ta on nüüd rida 6 mootor? Jah, seda ma tegin. 3-liitrine. Tegin kõik juba kodus ennem ära. Tegid ära või? Jah, ta andur äsja kalibreeris ära, lihtsalt siin oli või ümber teha üks andur. No võt, nüüd auto teab, kes ta on ja mis ta on. Täna vaatame korra või? No vaatame, tõstame edasi natukene. Rong läheb või? Jah. Ei no see on ju paigas, on näha. Aga loomu? Aga... Õhku saab või? Tahaks... Magnus on näinud purja vaeva ja ka keevitanud siin kanalisatsioonitorusid. Tundub nagu väga ilus lahendus. Kõik siit jookseb siia. Kas ma küsin, kas siia mahub veel midagi? No ikka mahub. Mis siia mahub? Siia all on tühi nurk, siia mahub see fresh ja rantiläg ära täpselt. Mis moodi sinna mahub? No veebändi asjad ikka mahub. No seleta mulle, ma tahaks näha, kuidas see mahub sinna alla või kuidas see täpselt siia mahub? Paned täpselt selle veebändi, selle fresh ja rantilägi selle klapi. Nii. Siia taha poole. Ja sealt läheb torud üles ja mahub. Seal alla on tühjus. Aga mahub. No see võiks tulla, see aitaks gaasilt maa tulemise hetkel aitab puulida. Aga äkki see turbo on nii väike ja see kolle on nii hea, et meil ei ole vaja, et seda fresh air'i kasutada. Äkki see on nagu nii dünaamiliselt hea. No eks see näis, aga tavaliselt kõik sõidavad ikkagi antilägiga. Kas sa tahad lihtsalt ise kuulata pauku ja plätsi või? Ei lihtsalt, et ma arvan, et meil on antilägi vaja ja kui meil antilägi vaja, siis pigem olgu juba see parem variant sellest. Aga mis vahe on fresh air'il ja tavalisel antiläigil, mida tekitatakse segusiibriga?
Tavaliselt on see, et nagu öeldi, segusviibriga, ehk siis lastakse segusviiber irvakile, antakse lisaõhku tol hetkel, kui mootori vaja seda. Süüde jäetakse hiliseks, ehk siis süüdatakse kütusesegu hästi hilja, ehk see mats käib selle klapi vahelt läbi. Klapid saavad kehtivalt kuuma, mis klappidele kindlasti meeldib. Ja siis paugud ja plärtsud. Ja Freshaireil on siis see, et sa segusviibri hoid kohe kinni, sul kolli peale ei tule midagi, sa annad sinna kütust enda sellesse tühja silindrisse ja siis see kütusesegu süütab kuum kollektor ise lihtsalt. Tahad öelda, et see Freshair on nagu autole turvaline? Ta on turvalisem ja lisaks, mis pluss veel on, kui seda otseselt antileegina ei kasuta, siis sa kostad selle blow-offina, sa lükkad juba külma õhu sumpsi, ehk sa jahutad turbot selle võrra ka jälle iga kord, kus gaasilt maad oled. Ma ei ole Magnus kunagi nii entusiastlikult jutustamas kuulnud. Ja mina olen siukeste asjade suhteliselt skeptiline. Mulle ei meeldi siuksed asjad, mis võivad kurnata automootorid. Aga kuna ma tean, et meil on Viljar, kes on seadistanud neid Freshair antilääge ralliautodel, rallikrossi autodel väga palju. Juba aastaid. Keagi Viljar konsulteerisin ka, et Viljari ta paneb, see ütles paar trikki, kuidas tema selle seadistab versus kuidas teised seadistavad, mis ta on nagu ajastat ikka juba kogenud, et oleks. Et tal on olemas nagu knowledge või? Jaa, et ta juba teab. No aga ma ütlen, ma vaatan, siin on nii palju torusid ja asju, kuhu see mahub? Siin alla. Näita mulle täpselt, kuhu see mahub, näita mulle, kuhu see mahub täpselt. See on nii väike tekk ju. Selle ma sinna näed. No ei mahu ju, Magnus. Selle poolt panna lihtsalt. Mahub. Magnus ei teadnud, et see tekk tuleb mul tagataskust välja. Noh, lebo ju. Aga kui õnnelik sa oled? No väga. Keeter jälle. Gaasimaja. Jumal tänatud, et meil on laupäev ja meil pole gaasi, ta ei saa seda kohe külge panna, selle peale paega. Ta saab ise gaasi tuua ju. Ta on nii entusiastlik, ma ei saanud Magnusele ei öelda, lihtsalt ta käis mulle nii palju pinda, et ma ükspäev lihtsalt tellisin ära ja ma ootasin õiget hetke, kuna seda avalikustada. Noh. Me paneme selle külge siis. Karel ei ole väga entusiastlik, aga loodame, et ei lenda midagi õhku. Muidugi ei lenda. Klipitud või? Klipitud jaa, see ei ole kokku lepitud ja Magnus saab siit selle video lõpusõnad öelda. Like, subscribe, vaadake, mis toimuma hakkab. Kas tuleb pauku ja mürtsu ka? Saab Magnuse special, kui te seda raja ääres kuulete.